Oh, sí, claro. ¿Cómo le llaman ese tipo de piezas? Sí. Rueda de guía. Rueda guía. Sí, todo. Un video enfocando hacia arriba, de acá, mira. Con el operario incluido para la página de Sotamundo. Hay Sí. que mirar el operario. ¿Y la fuente? La fuente está allá atrás. Ahí. Tómale al sistema de arrastre, allá atrás con cadena que tiene. Y el tuple que le han hecho también. Claro. Esa es la, el motor, el sistema de arrastre.